Blwyddyn newydd dda i chi'ch bedwar ac i pawb arall sy'n gwrando. A da ni nôl ar gyfer colli plot gyntaf 2022. Wei! Da, dyn nhw'n cefnogi fi. Mae chi gyd efo cynllunia a adduneda a bob math o bethau, da chi ddim yn bwriadu cadw tu nhw. Dwi eisiau cadw'n hyd daclus. Dwi eisiau gofyn rhywbeth wrthych chi. Dwi eisiau tacluso llyfrau. A hynny di creu dyn sydd mewn pentyra ar llawr ar silffoedd. Ha fi'n neud silffoedd ddechrau. Anyway, sut da chi'n trefnu'ch llyfrau? Sut da chi'n cadw nhw'n daclus? Sut da chi'n rhoi nhw'n nôl lle maen nhw fod? Dwi'n meddwl bod Aled yn edrych eitha boi taclus. Sut ti'n neud, Aled? So fi'n credu fi yw'r, falle y fwy o taclus, achos dwi ddim yn cadw llyfrau. O gwbl. Wel na, fi'n iawn, o'n i jyst yn edrych ar y silffoedd nawr. Dy fi silff llawn o Lonely Planet, so mae rhaid i reina fynd, fi'n credu. Dy fi tua 10 llyfr clawr caled, a mae rest fi'n darllen nhw, a wedyn fi'n paso nhw ymlaen i pobl, neu i siopau elusen. Fi'n bod. Beth ti'n caru llyfr? Mae gwneda'r gweddill o'na ni. Fi'n gwybod. So os fi'n really caru llyfr, na i roi ei person fi'n meddwl sy'n really mynd i mwynhau y llyfr yna. Wow. Hwna'n neis. Mae hwnna'n gwneud synwyr, digwyr. Yndi, ond na i byth nid o. Na fi. O, da chi di ysbrydoli fi cael gwarad ar rei. Fi darllen llwyth o lyfrau, ond maen nhw gyd yn mynd mlaen i pobl arall. So mae rai Cymraeg fi ar hyn o bryd, dwi'n rhoi nhw i Criw Addysgwyr yn y Fro. Da ti. O'n i ddim wedi disgwyl i ti ddeud hynna, Aled, bod gen ti ddim llyfrau ar silffoedd. Na, fi'n achos. Ond ydy hynna yn llawer iachach na be mae'r 4 ohona ni'n wneud, sef hordio llyfrau, yn realistig. Ydy'r lle yn cael gynnwch chi efo llyfrau? Mae o'n sicr yn beth emosiynol bod chdi'n teimlo cysur o gael nhw yna rhag ofn, math o beth. Yndi, a fydda i byth benderfynu paid i'r gorau cael gwarad yn nhw, rhai dwi wedi ddarllen, neu rhai sy'n aros i tro. A mae yna lot o'r heini. Oes, a gyda i fe. Fi o rhaid i mi wneud y penderfyniad mawr yma pan o'n i'n symud tu yn yr ha. A nes i gael gwared o llwyth o'r rhai o'n i wedi darllen, ond nes i gadw rhai o'n i ddim wedi darllen. Achos dwi'n mynd i darllen nhw rhywbryd. Ar wahân i'r rhai da chi wedi deithau sy'n gwerthu darllen. Ti'n mynd gorau gwrando na ni? O na, mae gennau ffydd yn eich ban chi. Neis. Mae yna air Japanieg does am hynna, am brynu llyfrau a peidio darllen nhw. Oes, oedd ar Twitter wrth blaen. Dwi'n cofio beth ydi o. Handi. Ond oedd o'n un da. So mae yna genedl gyfan yn neud o, o'r lia, a ni 4. Dwi wedi gweld sôn yn diweddar am bobl sy'n trefnu i llyfrau efo lliw. A mae rai fi ddeud, dwi yn live and let live o berson dwi'n gobeithio. Ond efo hynna, dwi'n meddwl, dyn nhw'n heiddi'r llyfrau sy'n gen nhw. Ond be os wyt ti'n lliw ddall? Be wyt ti'n neud wedyn? Achos... Ti ddim yn trefnu. Mae do lyfrau di gyd rhywun peth lle ddyn. Da chi'n neud nhw'n ôl y wyddor? Newch chi'n neud nhw'n ôl teitl neu awdur, enw'r awdur, cyfenw awdur, teitl llyfr, genre. Genre yn fras. Ysdi, mae llyfrau barddoniaeth i gyd efo'i gilydd. Fel arfer, os dyn nhw wedi cael eu rhaid yn ôl y lle iawn. A mae llyfrau Saesneg yn llofft, a mae llyfrau Cymraeg lawr grisia. That's about it. Dwi'n rhaid. Be ti'n meddwl bod ti'n rhaid nhw'n nôl yn y lle iawn? Felly, mae gen ti ryw fath o drefn lle? Bod ti'n gorau rhaid nhw'n nôl yn yr un lle? O na, bod nhw'n mynd yn ôl ar y silff barddoniaeth
Ddim just yn cael ei gadael ar llawr wrth ochr y silff farddoniaeth. Dwi'n eto wedi gosod yn llyfrau i fel dwisio nhw ar wahân i silffoedd bach gwylod, llyfrau plant, fel bod plant y teulu, maen nhw'n gallu cyrraedd y llyfrau pan maen nhw'n dod ma. O ia, mae gen i hynny, ia. A mae gen i stôl bach stomp wrth ymyl nhw, lle mae hwnna. Wedyn, silffoedd nesa, sef y silffoedd gorau, mae llyfrau fy hun. O ia. Ia. Achos, wel, dwi'n gorfod cael o'n hawdd i ffindio dw, achos lle bod pobl ddim yn gwybod hyn, ond pan da chi'n sgwennu llyfr, da chi'n cael 10 copi, dydych? Pawb yn cael 10 copi? Mae'n amrywio. Mae'n amrywio. A wedyn, da chi'n rhoi tre i'r teulu, ond weithiau, unad i'r teulu ddim isio nhw. Neu, da chi di angofio, ond mae gennau lwyth o rei o'r llyfrau, de? Felly gwerthiant flwyddyn gyntaf dy lyfr di, oedd 11. Nes di gael 10, a nes di brynu. Mae hynna ni. Mae nhw'n handi i roi fath y gwobra yn dyn, neu'n bresanta o fath. Mae'n dibynnu os ti'n licio'r bobl dri. Mae hynna ni. Ydy hynna, dych chi'n rhoi eich llyfr eich hun yn bresant i rwy'n, neu ydy hynna'n dod drosodd fatha? Na, ddim presant. Dwi wedi rhoi dreu i ddosbarthiadau ysgolion pan dwi wedi mynd yna. Dwi wedi rhoi dy lyfrau di Gwanas i bobl dwi'n mynd licio. A mae'n di gweithio. Sut mae di gweithio? Dwi'n di clywed gen i'n y wers hynny, fod yn onest. Maen nhw'n rhy brysur yn darllen. Na i roed copi i rywun, i bobl penodol, ond dim fatha, swn i'n rhoi fatha presant, dim efo ysbryd rhaid presant. Sant, ia. Chi'n mwyn gorfod darllen hwn os ydych chi'n misio, mae'n iawn ar holl lol yna. A dyma lle mae llyfrau dysgwyr yn dod fewn. Pan dwi'n rhoi llyfr i ddysgwr, mae o'n wahanol, dwi'n meddwl. Cos dwi'n helpu i taith nhw i ddysgu Cymraeg nhw. Ydy, mae bron fatha dosbarth o blant, dydy. Yndi. Nath y boi nath osod yn woodburner i ofyn sef o'n cael un. Do? Fatha rhyw bonus bach. O lam neis. Na, de. I drio'r woodburner allan. I fedyddio'r woodburner na chdi gyfrol cyntaf. Mae'n y glip does o pedi'r efo Richard Booth yn eistedd ochr i'r agan neu ribbon yn taflu llyfrau mewn. Iach. Ond allai gofyn pam chi'n cadw llyfrau? Fi'n deall cadw llyfrau eich hunan a rai barddoniaeth falle, ond chi'n bod y rai fel y thrillers neu unwaith chi wedi darllen nhw, ydych chi'n pobl sy'n gwylio ffilms eto? Achos fi ddim yn gwylio ffilm eto, fi wedi gwylio ffilm, fi wedi gwylio hi. Mae'n dibynnu beth i'r ffilm dri. Mae'n rhyw fath o llyfr. A hefyd, dwi'n yn gwybod, mae hwn yn dod ati mewn wedyn i drafod Kindle a'r stwff yna. Mae'n y berthynas wahanol rhwng Kindle a cael llyfr go iawn o dy flaen. Neu ydw i'n hen ffasiwn? Dwi'n hen ffasiwn. Na, dwi'n cytuno. Na, mae wahanol. Dwi jyst yn teimlo bod yna rhyw fath o, dwi'n gwybod, falle na ni sydd yn hert ac yn rhyw fath o awyr, ond mae gen ti rhywbeth o dy flaen, does? Wedyn, efo llyfr. A ti'n gallu gadw o. Dwi'n meddwl bod ti'n cael yr un mwynhad drwy ddarllen rhywbeth ar Kindle, neu mae yna declynau eraill ar gael. Ond, ydy o'n wir? Mae'r fath o vinyl, dyri. Dwi'n mynd all pan bod bobl yn lawr lwytho, falle. Well gynnau, os ti'n cael vinyl, neu o lia, mae gen ti rhywbeth i fwynhau, does? Dwi'n meddwl i cachu dyn nhw. Wel, mae CD yn ffitio fewn i hynna i fi. Manon, nes di wneud playlist yn do o'r caneuon oedd yn bwysig i ti efo llyfr Glas Nebo. Do. Oedd y boi cynta na o Argentina, bydd enw o? Gustavo Santaolalla. Hwna. Oce, mae fi'n gwrando nhw ar y we, a mae'n penderfynu, dwi eisiau CD o hwn. Rwan, taswn ni'n cael MP3, so mae'n $7.99 o'r album Rococo neu beth yna fo. Ond dwi'n gwrando ar bethau MP3,
Ond oedd y CD yn 24 pint o'r Almaen. Wow. Dwi di ordro fo. Oedd e just o'n eisiau'r CD. Os gen am record player y chwarae vinyl, wedyn, ti'n mo. Dwi'n mynd i ddifaru bai Manon fydd o, os dwi wedi gwastraffu. Na, ni ddim yn mynd. Cos mae bob trac arall, de. Dwi'n teimlo chydig bach yn wahanol am fiwsig llyfrau fel achos efo miwsig, os ti'n, mae miwsig rwan, achos o mae bob dim ar gael i ni o hyd ydy. Lle, fedra i wrando ar mwy neu lai unrhyw beth ar Spotify, neu YouTube neu be bynnag. Ond efo llyfrau, dydy'r llyfrau i gyd ddim ar gael i fi. Felly dwi'n gwarchod nhw'n yn fwy gofalus, dwi'n meddwl. Mae yna sentimentaliddwch ynglyn â nhw fyd oes, fatha llyfrau plant o ti licio blentyn, neu llyfr nath gyffwrdd yn chdi. Mae yna rei llyfrau, ys ni byth yn taflu. Bod fi ddim yn mynd i ddarllen nhw eto. Ie, dwi'n mynd darllen eto. Dwi ddim yn taflu. Dwi'n ailgylchu. Ti'n ffidio cartrefi da. Ie, oce. Dwi'n teimlo bod nhw mor neis y llyfrau yma bod fi'n ailgyltrefi nhw. Ie, fi'n hoffi hwnna, Siân. Cwm bach. I ryw radda, mae hwnna yn gwneud mwy o les, dyri, na jyst hordio nhw a cadw nhw am blynyddoedd. Mae be mae Aled yn neud yn gwneud llawer mwy o synnwyr am be da ni'n pedwar yn neud. Ynddi? Achos o Lia mae o'n rhaid... Yndi. Yndi. Ond ddim i chi fel awduron. Wel, mae'n rhyfedd yna, achos mae well gyda fi bod pobl yn darllen y llyfr. Wrth gwrs, sa'n gret os dyn nhw'n brynu fo, ond dwi'n mynd ofnadwy o bothered os dyn cael ei basio rond criw o ffrindiau chwi. Well gynnau os dyn nhw'n mynd i llyfrgell, de. Mae eisiau cadw'r llyfrgelloedd ar agor. Oes. Ond mae llyfrgelloedd wedi cael clec yn ystod Covid ydyn. Fydda nhw, da chi'n meddwl, fydd na awch i fynd yn ôl iddyn nhw ar ôl? Os mae hwnna'n rhywbeth. Awch gyda i, de. Ond ydy bobl wedi, beth sydd yn ddifyr ydy, yn ystod Covid oedd Gwanas yn deud bod yna gymaint o ddiddordeb, neu bod yna fwy o ddiddordeb mewn llyfrau yn ystod y cyfnod clo. A bod bobl wedi prynu mwy o lyfrau, ond beth am llyfrgelloedd ar ôl Covid? Fydd na doriadau o ran gwariant awdurdodau lleol yn golygu bod llyfrgelloedd mewn peryg. Argo, maen nhw wedi gwneud digon o doriadau yn barod. Lot di mynd. Da ni wedi colli llyfrgell Pentryn. Ac wrach bod yna rhywbeth bod pobl rwan yn crefu gweld pobl eraill a bod ni wedi sylweddoli bod ni angen pobl. A mae llyfrgell wastad yn galon cymuned, dydy. Dyn nhw ddim just yn benthyg llyfrau pobl, maen nhw'n neud bob dim. Maen nhw'n helpu bawb. Ti'n gallu cael dy lateral flow tests yna? Oes, wir. A dy facio ailgylchu. A mynd i tu bach, os ti'n methu cyrraedd nhw'n arall mewn pryd. Eisiau llyfr yn ôl un port yn ystod y cyfnod clo. A ti jyst y fod i'n da fo drws cefn, da. Roed o. Wel, ni'n deud llyfrgell port. A maen nhw'n deud, does na neb yma. Da chi eisiau mynd rownd? Dwi'n meddwl bod nhw'n cael un ar y troi mewn ar rhywbeth. Oedden nhw hefo polisi tebyg yn 10 Downing Street, mae'n debyg hefyd o. O ia, ges i gaws a gwyn i fi. Da ni di ateb dy gwestiwn di, Aled? Pam da ni cadw nhw? Dwi jyst licio sbïo dan nhw. Na i agor rei weithiau, jyst darllen darn bach. A pam nes i symud i'r tŷ yma, i'r un peth nes i benderfynu oedd, dwi ddim yn mynd i gael gwared ar lyfrau. A dwi ddim yn mynd i stopio'n hyn rhag brynu llyfrau. Ac os oes gen i ormod o lyfrau ar silffoedd, dwi jyst yn mynd i gael mwy o silffoedd. A dyna ydy y peth na i treatio'n hyn efo fo. A dwi'n cael gymaint o bleser allan o just sbïo ar y silffoedd a gwybod bod nhw yna a pori a cael dewis be ti'n ffansio darllen nesaf yma, pa fath o beth. A wedyn, alla bod yn rhywbeth wedi darllen llwyth o weithiau blaen ac alla bod yn rhywbeth hollol newydd. A dwi'n licio menthyg llyfrau bobl, de. O, dwi ddim. Ys ti?
Na gwyt? Na. O, dwi'n licio sy'n eitha rhywun dweud, sgen ti pethau peth, neu ti'n awgrymu rhywbeth, a dwi'n dweud, mae rwla, bwytio fyny bach. Pam ti'n mynd licio, Dafydd? Achos chi di Bethan yn nhw'n ôl. Dwi di rhoi benthyg llwythi o lyfrau. Be ti'n neud? Dwi'n meddwl, wan, ti di methu gwybod i mi? Wel, dim bod fi licio... Ti ddim dweud pa ffordd ti sbio. O na, ond mae y pwynt o'n i eisiau ofyn i Aled oedd yn gynharach nes ti ddeud, allai ddall efo barddoniaeth, ond pam thrillers. So, wyt ti'n gwahaniaethu rhwng barddoniaeth? Wyt ti'n meddwl bod yna rhywbeth mwy ar uchel neu rhywbeth i'w gadw efo llyfr o barddoniaeth na llyfrau eraill? Na, allai deall o ran llyfrau fel yna, achos falle bod ti eisiau mynd nôl i weld cerddi, neu fynd nôl at cerddi a darllen nhw eto. Ti'n meddwl bod mae pobl yn cael pleser o darllen barddoniaeth a falle gweld rhywbeth gyda llyged newydd, amser chi'n teimlo mewn cyflwr arbennig, ond fi'n credu unwaith ti wedi darllen, neu wedi thrillers fi darllen, ti'n meddwl unwaith ti wedi darllen nhw, maen nhw drosodd, neu fel gwylio, Line of Duty neu rhywbeth eto, di. Ti'n meddwl, mae jyst fel, fi'n gwybod y plot, fi'n gwybod y cymeriadau i gyd, so i fi, mae rhaid na gallu mynd. Felly deall rhai llyfrau sy'n bleserus i bobl, mae pobl eisiau troi ato o bryd i gilydd, ond fi ddim yn deall y llyfrau yna. Ond just fi hwnna. A dwi'n wedi cadw lot o'r thrillers, rhaid cyfadda. Allai'm deud bod yna batrwm i'r llyfrau, dwi wedi cadw chwaith. Mae just rhywbeth... Dwi'n licio hwnna achos dwi just yn, oce? Wyt ti'n cadw bob llyfr, Manon? Na, yn debyg i be mae Aled yn dweud, ydy gwir. Os dwi'n teimlo bod fi ddim yn mynd i fynd yn ôl at rhywbeth, hyd yn oed os dwi wedi mwynhau o'n fawr, na i roi hwnna i siop elusen, ond prin iawn ydy'r llyfrau yna, ydy gwir. Mi fydd i daclus yma pan gawn ni barti nesaf, Fydda nhw diwyd i gyd, rhifa bach ar ei mein gefn nhw. A wedyn, dwi eisiau rhoi trefn ar... Bethan a Manon. Dych chi'n nodiadau a props gynnwch chi neu gweithdai. Sgynnwch chi drefn ar heini? Dyna ti siampls arall yma. Na. Dim moll, ie. Oedd gennau. Panicio diwrnod cynt. Oedd gennau ffeil efo pob dim mewn, beth ti'n galw nhw, pocket bach, ti'n gallu gweld drwyddo fo. Ond ers symud, dwi'm yn gallu ffeindio'r ffeil. Felly nag oes gennau ddim trefn. Beth bynnag. Beth bynnag. Yr unig beth arall o'n i'n dweud, dwi'n meddwl bod nhw beth Cymraeg am y busnes lliwia yma, sti. Oed? Llyfr Coch Herges, llyfr Du Caerfyrddin. Gwir. A Gwir. Blue Book of Nebo. Ia. O, hain mi ymddangos nes i ddim dod i'r lansiad. O, diw, mae'n iawn. Oedd o dda? Diolch byd ti heb glwad, dwi'n malu cachu amdano fo blaen, Siân. Dyna pam nes i'n mynd, a ni'n meddwl dwi wedi glwad o gyd o. O, hon yn siarad eto. Pa lansiad oedd hyn? Aled, oeddech chdi'n gwybod am y lansiad ma? Do'n i'n gweithio yn byd am y lansiad. The English one, Dafydd. Yes. Ie, na. Sa'ch ti'n dod wrth dy fodd yn clywed fi'n siarad Saesneg, sti? A ni'n mynd i ddweud un o'r werin datws Cymru Cymraeg, wir. So ni'n fod all. A ti'n iawn? Do, nes i fwynhau. Dwi wastad yn meddwl bod pethau Zoom yn mynd i fod yn bach yn fflat ac yn rhyfedd, ond doedd o ddim, ond nes i fwynhau yn fawr. Da ni di longyfarch di dwa? Do. Llongyfarchiadau Manon ar yr holl gyfieithiadau. Diolch yn fawr. O, o'n i'n meddwl am siarad Saesneg o. Ti'n di clywed y safon eto. Mae hynna'n rhyfedd am pandemig, pan dwi'n siarad Saesneg, dwi'n sylweddoli mod i prin byth yn siarad Saesneg ers y pandemig. Lle pan dwi'n gorfod wneud, o'n i'n sylwi ar yn hyn yn y lansiad. Unrhyw sgwrsiau Saesneg dwi'n gael, maen nhw ar e-bost neu ar WhatsApp. Ddim yn y fath na ac o'n i'n clywed y ffordd o'n i'n siarad ac o'n i'n swnio fatha bod fi'n cyfieithu fy hun ar y pryd.
O, pai, dwi eisiau neu fori wbeth i Society of Authors. Fyswn ni'n gallu neud na. Na. O'n i just... Diolch, Manon. Ti yn, mae'n iawn. O'n i just fynd y ffordd neithiwr efo cymdogion yn cael noson Robbie Burns. O, Cos mae gen i gymydog sy'n Albanwr ac oedd i'n ngwadd i noson. Da chi wedi cael Super Burns erioed? Na. na ddo. Maen nhw'n Nath o cyfarch llun- yr hagus yn dyn. Maen nhw'n cyfarch yr hagys a mae... Sti random llun i ni'n do, a dio ddim Do. di darbwyllo fi bod fi isio Super Burns. Mi nath Alan yr Albanwr dweud, dyma'r ma... Ti'n gallu bita hwn heb ddanedd. So ti'n gallu bita fo gyd. Selling point. Oedd i iesydd yn hwyl a iesydd yn ddifur. Ond wrth gwrs, oedd y ddau arall yn Saeson a wedyn, o'n i methu, dwi fel arfer siarad Cymraeg nhw. Lle ni'n gorfod siarad Cymraeg. Ac o'n i'n trio cofio be di adborth. Be di adborth yn Saesneg? Feedback. Oh, Sbia da ti, Siân, fi gyn iawn, os ffordd. Byddai'n iawn. o'n i'n gorfod sbio yn y geiriadur o gen i'm syniad be oedd adborth. So no stori fi Siân jyst yn deud feedback. Back feed? Ia. Fysa'n stuck, neu just it. Ydych chi wedi sgwennu Saesneg o gwbl? Ydych chi wedi sgwennu deunydd Saesneg Do. yn wreiddiol? Ac Dwi wedi cyhoeddi stori yn Just 17. Do! Do. Pai Siân, da a malis. blynyddoedd yn ôl. Ti'n yna rwan ar ôl yr holl amser yma. Mae'n mor cool. Pam bo hynna ddim ar dy CV di, Siân? Dyla bod a'i ddanos i chi. Neu ar ei llun i chi O, gael. dwys gna. Dwi mor Ond fel o. gefnus. Mae'r bechgyn yn sbio'n hirt dyn nhw'n gwybod beth Yndyn. mae'n sôn. Ac aelodau ifanc y gynulleidfa, mae Just 17 di stopio bod ers ta hanner canrif. Siw o bobl ifanc yn darllen cylchgrona fel yna. Na, ydyn. Cilchgrawn merched oedd o, Dafydd. Ac Aled. reit. Nôl yn yr O, 80au. 80au, mae'n siŵr. A 90au, dwi'n siŵr yn 90au, ia, wrach bod o'n 90au. Ia, dwi'n siŵr o'n i wedi cael y plant pan nes i sgwennu'r stori. A gan rhyw fatha. Dwi'n ganrif hwnna. Na, falle bedwaredd gan rhyw 15, dwi'n gwybod. Dwi just y drysu eisiau gweld y stori yma wan. Ti'n gorau gyrru fo eto ni ar ôl. No, oce. Ia. Stori am be oedd i ta? Stori am hogan sy'n gwneud i aroliadau hi, ond mae'n mham i di mynd i coleg hefyd, ydy mae'n gynnu gwilydd mawr o'm ham ydy mynd i coleg. Nice. Very just 17. Very Just 17 ydy. Ac wrth gwrs mae hi'n ffidio cariad ar y diwedd. Rom-com! Mae'n bryd i ti sgwennu rom-com arall. Sian Northey. O da! Ond ydych chi'n teimlo yn fwy hyderus yn sgwennu'n Gymraeg neu'n Saesneg, neu dwi'n swnio'n chwythig i chi sgwennu'n Saesneg? Ydych chi'n gorau gweithio'n galetach sgwennu'n Mae'n Saesneg? wahanol, dwi'n meddwl bod llais rhywun yn hollol wahanol yn y gwahanol ieithoedd. Felly, hyd yn oed os ti'n di cyfieithu creadigol ddim wir yn bosib, dwi'n meddwl, achos ti wedi di gyfieithu fo air am air, a dydy o ddim yr un peth. Cwyr. Ond hynny yw, be dwi'n drio ofyn ydy Manon Steffan yr awdures Gymraeg yn wahanol i Manon Steffan yr awdures sy'n sgwennu'n Saesneg. Llais sy'n wahanol, ni. Achos mae Manon Steffan Ros Cymraeg yn wahanol i Manon Steffan Ros Saesneg. Ti'n fwy posh yn Saesneg, Manon? Dyna dwi'n deimlo. Dwi'n posh yn Gymraeg hefyd, thank you very much. Cos pan dwi'n darllen Manon yn Saesneg, dwi'n meddwl, sy, mae gen i Saesneg da. Dwi'n meddwl hynna pan dwi'n Am hogan o'r Inglas. Mae'n od yn digwydd, fydda ddisgwyliadau di ar rwy'n. Mae'n Saesneg ein fwy cywir yn Nghymraeg i, yn sicr. Ydy. Ia, mae'r Gymraeg yn llifo'n haws i chi. Felly ni wedi jyst sgwennu yn naturiol, so ti'n gorau meddwl mwy falle yn Saesneg.
Wrach. Wel, nes i lefel A Saesneg hefyd, ond nes i ddim yn Gymraeg, a wedyn sgynnau addysg bellach yn hynna. Felly allai bod yna'n rhan ohono fe. Nes ti basio lefel A? Be ges ti? Dwi'n mynd i ateb y cwestiwn. Guaranteed gath i A yn Saesneg. Ysdi arni, mae hi'n... Na, nes i ddim cael A yn Saesneg. O, beta. Do, nes i gael B yn Saesneg. Mae hi'r unig un o'n nes i gon ifanc i gofio be gath hi'n ei lefel A. Ges i B yn Saesneg hefyd. Da iawn chdi. Dwi'n am lefel A pan mae Siân yn yr ysgol. Na, o'ch ti'n dy syth i weini a dyna fo. Ydyn ni'n mynd i sôn am beth yn ydi ddarllen rwan? Achos dwi wedi darllen lot. Ti wedi darllen lot? Be ti wedi darllen? Wel, nes i ddechrau sôn tro dwytha do, bod fi wedi dechrau Bedydd Tân gan Dafydd Edwards. Wel, dwi wedi gorffen i byn hynna. Yes, gob! O, nes i mwynhau. Dych chi wedi darllen ni? Na, dim eto. Os dych chi licio'r nofela tywyll am y pethau gweitha sy'n digwydd o fewn cymdeithas ac am bobl yn cael eu lladd a'i hambygio, newch chi fwynhau hon. Sy'n yn gwerthu. Ti'n gwylio ffilmiau a cyfresu teledu am lofruddiaethau a bobl sy'n wirioneddol ddrwg. Da ni licio hynna, dan. Achos dyna beth i hon. A sa'n ei chwip o ffilm. A wedyn, o'n i'n siŵr i ddechrau faint o ddynas y gennau efo goff y prif gymeriad. Ond mae'n tyfu yn chdi, a mae'n newyddiadurwr da, a wedyn mae o'n ama'n gryb bod y person anghywir wedi cael ei restio yn dilyn llyfryddiaeth, a mae pawb yn deud efo gadlonydd a'r heddlu'n enwedig yn deud efo cadw dy drwy'n allan hyn. Felly tydio ddim na chdig, cos dyma'r math yna foi, mae'n mynd ar ôl y peth. A hefyd, mae wedi gosod yn 1979 ar Ynys Môn, pan oedd Cymru wedi gwrthod datganoli, pan oedd Prydain wedi dewis Thatcher, ac oedd Ynys Môn wedi dewis ethol Keith Best. Ac oedd plismyn yn dyrnu bobl i gael nhw i gyfadda bod nhw wedi gwneud rhywbeth. Felly mae hynna i gyd efo'i gilydd, gob, mae gen ti nofel. Mae hon yn un o'i oruon yn fy marn i. Da. Canmoliaeth. Ynddi. Dwi yn canol. A beth sy'n ddifyr, mae gen fo gynllun 5 nofel. Lle mae hon wedi cael ei gosod yn 1979, wedyn mae'n mynd i fynd yn ôl at yr un cymeriadau yn 1989, yn 1999, ac yn ymlaen. Difyr, de? Syniad. O, ti isio ffydd yna chdi dy hun hefyd, oes, i gynllunio 5 fel la. Oes. Dwi'n turning hap efo. Ioch. Dwi wedi sôn am un llyfr, gen i glywed llais rhywun arall fan. Dafydd, pe ti di ddarllen? Dwi wedi darllen Ysbrydion gan Elwyn Edwards. Dach chi di darllen nhw? Mae gen i gopi, dwi wedi sbio arno fo. A fi'n rhywbeth. Da? Mae rhaid i fi ddeud, dwi'n cofio ni'n sôn mewn podlediad blaenorol bod ni yn hoff o straeon sydd yn codi arswyd ar stwff yna. Wedyn, nes i weld hwn ac o'n i'n meddwl, gwahanol. Mae rhaid i ddeud, oedd mi oedd yr sôn, mae yna rei straeon yn gryfach neu gilydd. Ond mae rhaid i ddeud, nes i fwynhau'r llyfr yma. Hynna'n gofiannol ydi o, ia? Ia, sôn sut oedd o, mae o a beth ti'n galw nhw? 2 ysbrydegydd ti'n galw nhw da? Sydd yn mynd o gwmpas yn trio gwaredu neu tawelu ysbrydion o'n gwahanol 2. Mae rhaid i ddweud, mae yna rei straeon. Na i ddim difetha ambell un i chi, ond mae yna stori am ysbryd a bananas. Mae hwnna yn ddoniol iawn. Mae rhaid i ddweud. Nawn ni adael o'n fan yna. Ond na, nes i wir mwynhau hwnna. Fel dwi'n dweud, mae'r byd ysbrydion yn rhywbeth sydd yn apelu atau ar y gorau. Ond o'na, A ti'n mynd i gadw fo, neu ti'n mynd i roed o'i siop elusen? Wel, mae'n debyg sy'r ysbrydion yn dod ar nôl i, tas o'n i'n trio. Benthyg o'i fi, yn lle. O na, Felly, ia, dwi'n darllen hwnna. A dwi 3/4 ffordd drwy lyfr Colli'r, dod nôl at fy nghoed.
allan o? Na, mae dim Ti'n mai. gwybod mwy? Lle mae'n sôn am yn naturiol ei gwaith fel actores a fel oedd hi yn paratoi ar gyfer ei sioe llwyddiannus iawn, a wedyn plethu hwnna i mewn hefo stori emosiynol iawn ynglyn â salwch a marwolaeth ei thad. Mae hwnna'n, mae'n rhaid i ddweud, mae yna lot fawr o dristwch a mae hiwmor Carys Lari'n dod allan o'r cynnwys hefyd. Felly nes i mwynhau. Dwi bron a gorffan hwnna, mae gen i ryw 20 tudalen i fynd. Mae hwnna werth i darllen. Mae'n grŵp darllen ni wedi dewis hwnna fel yn un o'n llyfrau ni eto tro nesaf, felly dwi'n edrych ymlaen. O, yndi. Yndi, na, mae'n rhaid, achos o'n i'n meddwl i ddechrau pan o'n i'n sôn am ei gwaith ym myd y ddrama, felly. Ond wedyn, ond mae'r ochr ynglyn pan mae'n sôn am ei thad a'i magwraeth a'i bywyd cartra, mae hwnna'n dod â dimensiwn, a mae hwnna'n gryfach mewn ffordd. Hwnna di asgwrn cefn y peth. Mae'n dda iawn. Beth ti'n bod allan, Aled? Wel, o'n i jyst yn gweud, Dafydd, mae yna podlediad newydd ysbrydol Cymraeg, ofn. Mae'n dda, gwranda, mae'n rili dda. Oes wir? Efo pwy? Oes, ie, mae'n dda. Rheinald, rhywun o dde. Mae'n rili dda, werth gwrando. Ie, mae'n dda. So, dros dolyg, o'n i'n ffindio fy hun ddim yn darllen. A o'n i fath o gaeth i fy ffôn ar Sudoku a'r rubbish fel na, ti'n modd? A ges i am dolyg, I am thunder, and I won't keep quiet. Nath Bethan sôn amdano hwn. Waw. Bethan, allai just gweud, diolch. Mae e just yn anhygoel. A wedyn ar gefn hwn, nes i just ffindio fy nghariad at darllen eto. A mae hwn just yn... Fi ddim yn gwybod pwy ei roi ei. Fi just yn... Gymoliaeth ucha! Waw. Wir i chi. Mae rhaid i chi ddarllen hwn. Mae just yn anhygoel. O'r dudalen cyntaf. Ti just yn mynd, hwn wedi cael ei sgwennu mewn ffordd. Mae'n just amazing. Mae'n just hollol amazing. Ti eisiau dal dafal hwnna nes ti'n ffeindio'r person iawn? Ie. Mohammed Khan. Dyna pa mae gennym ni lot. Aros am y person iawn, da ni. Ie. A wedyn nes i darllen Helynt gan Rebecca Roberts. Ie, wedi joio hwnna. A fi wedi bod yn dipio mewn y mas o Can Cymru a fi, Dewi Prysor. Ond i fi just dechrau'r flwyddyn gyda I Am Thunder. Oedd just fel, waw, A mae just yn neud i ti gwerthfawrogi pam i ti darllen. O'n i'n mynd i dweud beth sydd yn gwneud y llyfr yna mor anhygoel i chdi, Aled? Mae just ffordd wedi cael ei sgwennu. Mae'r stori just yn cydio chi, yn denu chi fewn. Mae rhywbeth, sy'n meddwl bod ti just yn ddim yn gwybod gymaint yn ni am y byd yna. A'n wedig am pobl ifanc yr oedran yna, be maen nhw'n mynd trwyddo, a just darllen hwn. Mae just yn agor llyged, agor bywyd rhywun, a just cael agwedd. Sy'n meddwl wahanol, a llyged wahanol ar pwnc. Ti'n modd, fi ddim yn gwybod amdano, really. Ti'n modd, ni ddim yn gweld y stwff mae'n kind of trafod yn y llyfr yma. O'r llyged sy'n dod efo drosodd yn y llyfr yma. Ni jyst yn gweld ochr arall y stori bob tro. So mae'n jyst yn anhygoel. Mae mor neis clywed ti'n canmol y llyfr fel achos nath o chwthu mhen i. A ninio'r un fath o chdi. Agoriad llygad, o'n i'm yn gwybod dim byd am hyn, a ti di dysgu gymaint ar ei ddiwedd o. Ie. Waw. Ie. So diolch yn fawr i ti, Bethan. Croeso, dwi'n teimlo. Be ti'n bod allan, Manon? Wel, yr un llyfr sgen Aled o'r un Dewi Prysor am y mynyddoedd. A mae rai fi ddeud, ynda. O'n i di ffansio'r llyfr yma achos mod i'n licio mynyddoedd. A mod i'n licio Dewi Prysor. Ond nes i gael copi a nes i ddarllen y rhagair a crio. Dwi'n meddwl bod o'n
lyflu o lyfr. Mae o'n sgwennu mor gynas, ond mor... Mae 'na rwbath sy'n teimlo'n hen ac yn naturiol iawn am y ffordd mae'n sgwennu am y llefydd yma. A mae 'na rwbath yn ysbrydol amdano fo. Di'r math yma o lyfr yn gyffredinol fatha, 'chos mae'n siâp y llyfr, clawr calad, coffee table book, a mewn gwirionedd na i ddim darllen yr cyfarwyddiadau am sut i gyrraedd y llefydd. Na i fynd yna, na i ddim dilyn y cyfarwyddiadau. Ond mae'r ffordd mae o'n sgwennu am y llefydd, mae o'n neud i fi sylweddoli mawredd y weithred o fynd i'r llefydd yma. Dwi'n meddwl bod o yn lyflu o lyfr. Dwi wedi ddechrau fyd, nes i wirioneddol fwynhau'r rhagair na. Ti'n iawn, mae'n hyfryd o'r rhagair. Ond fel un oedd o'n arfer mynydda, a sydd wedi bod fyny lot o'r mynyddoedd na, a dwi ddim yn gallu rwan, es i'm yn bell iawn yn y mynyddoedd, es i ddarllen yr aran a'r arenig a bellu, wedyn i'n meddwl, oce, dwi'n depressed wan. Dwi'n nofel. Just yn hollol honest. Tewa mae'n ddiddorol hefyd, achos dwi wrth y modd efo'n nofela Dewi Prysor. Dwi'n gwibio drwyddyn nhw, maen nhw'n bethau dwi jyst ddim yn gallu rhoi i lawr, ond maen nhw mor wahanol i pan mae o'n rhannu i brofiadau o fodoli yn ganol natur. Lot o cach i be mae sgwennu barddas, dydy? Yndi. A wedyn mae gen i, dwi ar ganol hon, a mae'n gret, Silver Sparrow gen Tayari Jones. A mae'n un o heina lle o'n i'n teimlo, yn debyg i chdi Aled, o'n i just angen ffeindio'r llyfr iawn i gael fi nôl i fewn i'r arfer o ddarllen ar ôl gwyliau dolyg a oll chaos dolyg. A mae'n nofel am ddyn priod, a mae wraig o a'i gariad o yn cael babis yr un pryd. A dydy'r wraig ddim yn gwybod am yr cariad a'r teulu yna, fatha dyn efo 2 deulu mewn ffordd, a wedyn hanes genod. A mae just yn un ein, mae just yn lyflu ddarllen, a byd gwahanol darlunio America hefyd, dwi wastad yn licio pan dwi angen dianc i fewn i lyfr, dwi'n licio pan ti'n cael ei teimlo'r lle yn yno. Beth yna ti, Siân? Just 17. Just 17, ia. Just 17 annuals yn ei trefn. Llyfr wedi gyfieithu un, Mazel Tov, sydd wedi gyfieithu o'r Iseldireg, a mae o am ferch o'r Iseldiroedd yn mynd yn nani i deulu Iddewig orthodox eitha caeth. A'i pherthynas i efo'r teulu yna dros y blynyddoedd i gwir. Sydd yn... Mae dda. Mae o... Eto, ysdim fyd, wyt ti'n gwybod i byd amdano fo, de. A y Gymraeg, Fyw Yn Y Cof, John Roberts. Ti di darllen hwn, Bethan? Do, newydd offen. Da, dydi? Da. Ia, hon oedd y gyfrol dyna neb yn gallu cofio. I henw hi, ia. Y teitl, ia. Yn Fyw Yn Y Cof. Mae yn Fyw Yn Y Cof i wan. Yr un efo'r clawr lyflu gan Valerian LeBlanc, yr un coch a goren. Ia, dy farn di, Siân? O, nes i fwynhau. O'n i fel licio Bethan fel cymeriadau. Swn i di licio hi chydig bach mwy. Ia, ni'n licio Bethan chwaith. Na. Rhywbeth yn yr enw. O'n i'm yn siŵr i ddechrau, o'n dechrau ti'n meddwl, o na nofel arall am dementia, cos mae'n gymaint di bod yn ddiweddar. Oes. Swnio'n ofnadwy. A bod am gapal, a felly, o, here we go, ond o na. Na. Na, mae'n lot mwy ddyn yna. O, dyla bod ni di gwybod. Dyla, wrth gwrs, John Roberts, dio, Gabriela. A mae'r tensiwn mae'n adeiladu yn y nofel, lle ti jyst mynd, beth sy'n mynd i ddigwydd,
A wedyn mae'r benod Yndi. ola just yn... A mae'n horrible. Wel, mae dda, mae'n horrible. Yndi. Na ni'n dweud mwy am y benod ola yn iathu. Dwi'n licio penod ola dda. Bod ti'n meddwl, John Roberts, beth sy'n bo na chdi? Ond, na, da iawn. A dwi ar ganol llyfr, so ti mwynhau Gwanas, Ww. Spark How Exercise Will Improve the Performance of Your Brain. Dwi'n mynd i fwynhau hwnna. No way, dwi'n mynd i ddarllen hwnna. Pa fi'n mynd i fwynhau hwnna? Cos mae gen ti ffydd mewn exercise does gynna i ddim. So, Di'n rhoi ffydd i chdi? yndi, mae o'n esboniad reit wyddonol. Dwi wedi darllen ac os o'n i hefyd wedi darllen llyfr o'r enw Driven to Distraction sydd am ADHD mewn oedolion. Ac O. oedd... Difyr. Difyr, ia. Felly oedd wedi cael ei argymell gyn... Dwi'n meddwl bod o'n un o'r awduron. O'na 2 awdur i'r Driven to Distraction, a mae un awduron y llall. Anyway. Felly, ti wedi gorffen o, ac ti wedi darllen o, a ti wedi exercisio dy fren? Na do, dwi tua chwarta ffordd trwyddo fo. A? Dwi'n fwynhau o, ond ysdi dwi'n mwynhau'r bywydeg O. sydd yna fo de. Ysdi sy'n esbonio sut mae ymarfer corff yn effeithio cemegad y fenydd di. Ti'n gwybod bod chdi teimlo well mynd ar ôl am dro dwyt, a mae o'n esbonio pam. Di hwnna mae math o lyfr sy'n ni'n mynd amdano fo fel arfer, ond ti'n wyddonydd dwyt? Mae rhyw oes a fi. Wel, sy'n ei lle, sy'n ei ddarllen rhywbeth... Maen nhw'n dweud bod o'n beth da i ddarllen rhywbeth... So ti'n mynd arfer yn ddarllen? Dydy? Yndi. Yndi. Dylan ni'n neud un o'r... Da chi'n gwybod pethau bingo darllen na? Wel, ia. Sa'n da. Ia, dylan ni'n neud un colli'r plot. Bingo. Ti'n wedi gweld nhw? Ti'n gwybod y cysyniad o bingo? Ynddo. Dwi ddim quite mor llywaeth a hynny. Ynddo. So ti'n cael darn y bapur a, dwi'n gwybod faint, 15 sgwar? Beth bynnag. A dyn, ysdi, mae gen ti llyfr wedi gyfieithu, llyfr efo clawr gwyrdd. Llyfr gan rhyw awdur efo'r un enw a chdi. Ac yn so mae'n dwthio di i ddarllen gwahanol bethau. Syniad da. Difyr. Nath y llyfrgell wneud hynna ar chydig blynyddoedd? Do. Nes i wneud gwpl o'n nhw. Oedd o'n ddifyr? O, ni di'n gofio hynna. Falle ddylen ni wneud un. Wel, nawn ni drefnu. Nawn ni wneud un tro nesaf. Gyda llaw, os ti isio awgrymiad arall am nofel bobl ifanc fatha I Am Thunder, de, Aled, dwi newydd orffen 2 Saesneg bobl ifanc. Dwi'n mwyn gwybod sy'n ei licio nhw, ond i esgob nes i. Ond na un The Gilded Ones, a mae'r llyfr, mae'r clawr bendigedig ma sy'n wyrdd, a mae'r tudalenna'n wyrdd o fyd. Oh, wow, okay. Ti allan y tudalenna. Ti ofta hen Beibl ers dalwm. O, ia. Felly oedden nhw'n edrych oedd y cwstad, rhywbeth o cwstad, yn y tu allan. Wel, The Gilded Ones. Awdures newydd o Sierra Leone amreiddiol, a mae hynny'n ddifyr. Cos mae'n dod o'r ochr Africanaidd a beth i fewn. Nes i wirio wyddionedd o fwynhau hwnna. Ac os da chi di mwynhau I Captured the Castle, cofio'r hyn? Mae yna un The Great Godden gan Meg Rossoff. Mae'n eitha newydd a ti'n darllen o a ti'n cyrraedd diwedd a ti'n meddwl, ffilm. Taswn ni'n gyfarwyddwr, taswn ni'n prynu hawliau hon rwan. The Great Godden, da iawn. Okay, great. Sgriblo pethau lawr. Yeah. O, di fe'n colli'r trawidiau papur yn y llanas yma. Ond all ti gwrando ar y podlediad eto, so byd i ffain, ie. O, midraf! A da ni'n neud restr bach ddel, beth bynnag. Sy'n rhaid i sgwennu nhw. Bod trefnus. Dyn ni di siarad am lyfrau mawr yn barod?
Neu di watching wrong? Llyfrau fawr? A mawr. O, hyn wedi gwneud. Pe da ni'n edrych yn trafod llyfrau fawr? Dwi'n gweld bod chdi'n 60 erbyn hyn, Gwanas. A bod ti'n mond yn gallu... O ia, mae isio neud This Is Your Life, dy llyfr mawr felly mae isio. 60, Gwanas. 60. Ynde? Ia. Da. Diolch yn ymhoeni fi, achos pan ti wedi cyrraedd 60, fel mae Siân yn wybod, ti wedi cyrraedd yr oed cys. Ti Dafydd methu fel am ei byd i ddaud. Da ni'n cael deud hynna, ac dan Aled? Dyn ni yn, dan. Gwrs bod ni. O, reit, oce. O dewi prysur o'r hegi fel diawl ar yr ysbeidio heilog. Codi plot di hwn, de. Dyn ni'n cael hegi ar Da ni'n cael hegi. Da ni yn, dan. Mae gen i safona, does Aled? Mae Dafydd yn fab i'w nidog li. Yndi, mae lot fwy parchus yma'n edrych. Mae hynny. Parchus ydy'n enw canol ni. Be da ni wedi ddarllen ar gyfer yr podlediad nesaf? Da ni wedi penderfynu. So rhywun efo awgrymiadau. Ac oedd Siân yn mynd i gweud pwy oedd hi moyn siarad i a trefnu sgwrs dy rhywun. Ac ydy Siân a wedyn bydd ni'n... Dwi heb drefnu ddim byd. O, dyma ni, to. Mi fysyn ni licio mynd i gael sgwrs efo John Roberts. So mi rai drio ffonio fo. Os neitho gyd-weld, mi na i hynny. A fel arall, ai lawr y restr. Dwi'n licio'r syniad yna, John Roberts. Ond Dafydd, tîm, di siarad efo neb eto, a gai gynnig rwy'n? Na chi. Gwrando wan. Dwi eisiau gwybod pwy ti'n di gynnig. A da ni'n gwybod, dydyn mae'n gynnig yr un bob wrth. O, wrth gwrs. Un ffrind sgyn Dafydd. Di siarad efo Ewcs. Na, Dafydd. Yr hyn sy'n mynd i fod ychydig yn anifyr rwan ydy, wyt ti wedi deud rwan, Siân, bod chdi'n holi John Roberts. Agos di John Roberts... O ia, fydda ni'n neud hynna, ti'n hollol iawn. Gawn ni torri fe allan. Na, dwi'n meddwl bod hwn yn gret. Na, achos os da ni wedyn yn cychwyn y podlediad nesaf hefo rhywun arall, da ni'n gwybod dau beth. A, mae John Roberts di gwrthod, a b, mae'r person ma hi'n i'ch gweld yn ail ddewis. Felly, dwi'n meddwl... Os na trydydd. Felly, dwi'n meddwl bod hwnna'n gret. Aled, achub ni allan o'r ponch yma. Na, paid i torri hwnna allan. Os wyt ti'n cadw Bethan Gwanas yn dweud cof, yna allu di gadw. Dyna ydych si. Pocket ydych si. O, sori. O, cadeirydd, mae'n bryd ti symud ni mlaen. Symud ni mlaen. Da chi eisiau dod â fo i ben? Neu ti eisiau rhoi dy ddyfyniad Stephen King i ni? O ia, o'n i'n meddwl, dych chi'n cytuno bod yna le i drafod chydig ar hyn, does? Oes, so mae gen i ddyfyniad arall Stephen King hefyd, so... Stephen King rap battle. Okay. Yr un o'r nath dynnu'n sylw i oedd bod chydig y ddawn yn beth da os ti eisiau bod yn awdur. Ond yr unig beth sy'n hanfodol ydy'r gallu i gofio pob craith. Ti'n neud eto, yndi mae gallu sgwennu'n handi os ti eisiau bod yn awdur, ond beth sy'n hanfodol ydy'r gallu cofio pob craith, sef ond dy fywyd di. Felly, dych chi'n cytuno fe yna? Manon? Mae'n ffordd o brosesu'r pethau sy'n digwydd i chdi, dydi? A mae'n therapi, dwi'n meddwl. Sgwennu. Gobeithio fod sgwenwyr efo rhyw ddawn hefyd. Mae'n bach depressing i fel bod ddim. Dim just creithio dyn ni. Ond ynddo, yn ei hanfod, yn dod yma bod yn bwynt da. Be am Dafydd? Ond ddim yn dall bod Stephen King yn siarad Cymraeg. Dwi'n reit interested. Well, I did try to translate it in advance. Wel na, mae cael y gallu i sgwennu yn rhywbeth dwi'n feddwl sydd yn rhywbeth sydd yn eitha breintiedig, ond mae rhaid ti hefyd pan wyt ti'n cael dy siawmio, pan ti'n cael dy frifo, pan ti'n cael dy dynyddiadau negyddol am dy waith o falle. Mae hwnna'n rhan o broses o ddysgu, dydi? Mae hwnna'n eich ti'n gryfach, swn i'n dweud yn dydi? Yndi. Be o'n i'n meddwl gen Stephen King dan golwg fanna ydy
bod ti'n defnyddio y siom ti wedi gael yn dy fywyd yn dy sgwennu. Ddim siom sy'n gysylltiedig efo dy sgwennu di anghenraid Na. na ce. Pethau chypach sydd wedi digwydd i ti. Be sydd yn, achos digwydd bod dwi ar ganol darllen i gyfrol o rwan, a mae'n sôn am y cyfnod ti'n gwybod pan oedd yn nyfad lot, a dwi'n meddwl bod o'n sôn pan mae fam o'n marw a falle. A mae o'n ddifyr iawn, ond mae o hefyd, dwi'n meddwl, yn glyfar iawn ffordd mae o wedi gweithio y gyfrol yna, achos mae o'n hunangofiannol, ond mae o'n dangos hefyd bod o'n berson o gig a gwaith, a dwi'n meddwl weithiau mae bobl yn anghofio hynny am awduron. Dyn nhw ddim yn meddwl bod nhw'n bobl sydd yn mynd drwy'r un profiadau a bobl eraill. Mae yna rhyw fath o gred yn gwrs bod awduron yn wahanol, yn fryd gwahanol, a dwi'n meddwl na'r sgrwtch llwyr di hynna. Ti eisiau fod yn onest. Dwi'n meddwl bod bobl yn ymwybodol o awduron. Dwi'n meddwl llawer am yr awdur pan dwi'n darllen llyfr. Nacwyt? Nacwyt? Nac do. Dwi'n cymryd y llyfr fatha, y llyfr a ddim yn trio gweithio allan i'n byd am yr awdur ohono fo. Sti sa dwi'n nabod nhw, de? Ie, os ti'n nabod nhw, ti'n methu peidio. Ond mae'r llyfr yn rhan ohonyn nhw, ddi. Alli di ddim ymddihatru'r ddau beth oedd i wrth i gilydd. Ie, ond dwi'n darllen y llyfr oherwydd bod gennau ddiddordeb yn yr awdur. O, dwi'n mynd hynna. Sa di o'n hynna'n gofian. O nac do, ddim no, ysdi. Felly, tasa John Roberts yn dod â cyfrol arall allan, so ti'n mynd i ddarllen o jyst oherwydd na John Roberts di'r awdur? Byswn, cos nes i fwynhau Gabriela a nes i fwynhau yn Fyw Yn Y Cof. Ond ddim oherwydd bod gynna i ddiddordeb mewn bywyd personol John Roberts a bod fi'n trio cysylltu'r ddau beth mewn unrhyw ffordd, ond bwys gynna i, ysdi? Hold on, ti eisiau gyfweld os o byn ofalus beth i ddeud, wan. Beth i ddeud? Dwi'n meddwl bod chi'n gweld pethau gwahanol yn y dyfyniad yma i beth dwi'n weld, achos dwi'n gwybod mod i, os oes yna bethau shit y digwydd i mi, dwi'n sgwennu amdanyn nhw. Mae'r colofn, dwi'n sgwennu colofn yn yr Herald yn bob 2 wythnos wan. Mae'n handi pan mae rhywbeth ofnadwy'n digwydd, achos mae gennau colofn. Ac o lia gai rhywfaint o bres allan o'r drychineb. Fel a dwi'n darllen y dyfyniad yma fyd, fatha bod chdi'n defnyddio'r trauma mewn ffordd i... A dwi'n anghydweld i ryw radda, neu dwi'n meddwl bod chdi angen y gallu gofio'r pethau da fyd, a sylwi'r y pethau da, pethau gwych ynglyn â bywyd. Ond ydw i'n hen boliana bach horrible. Ond mae o hefyd yn y llyfr yn sôn am yr cyfnod lle oedd o'n stryglo yn ofnadwy ar ddechrau i'r fandoedd. A bod o'n gorfod gwneud, a fel oedd o yn cael yn anfon pethau at gwahanol gylchgrona, a bod nhw tha wedyn yn anfon y deunydd yn ôl ac yn dweud na, dim diolch. Ac oedd o fel oedd hynny yn gwneud iddo fo dorri galon weithio, ond wedyn yn penderfynu na, mae rhaid fi gael mwy o dycnwch, a bod o'n cario ymlaen. Felly, dwi'n meddwl hefyd, dyna beth sydd yn glyfar am y gyfrol yna, ydy mae o'n dangos sut y gwnaed Stephen King, yr awdur, drwy fynd drwy'r artaith yna. A fel ydych chi'n dweud, cytuno ynglyn â y profiadau bywyd o ddod i gael, a bod hynny. Dwi'n meddwl, allu di ddim gwahanu rhwng profiadau'r awdur a'r hyn mae o neu hi yn sgwennu. Os mae yna rhywfaint ohono ni'n bob dim da ni'n sgwennu, so ni'n meddwl. Hyd yn oed os da ni'n cydnabod hynny'n ei beidio. Oes. Alla bod y peth o waith yn cael ei wrthod neu ddim yn cael ei fwynhau hefyd. Os di hyn yn wir bod ni'n bwydo'n gwaith efo'r pethau sy'n digwydd i ni yn bywydau, mae unrhyw fath o rejection yn mynd i frifo lot mwy wedyn, dydy? Achos mae o fel rejection o'r profiad mae ti'n trio rhannu. Sy'n ofnadwy o bersonol i chdi, yndi? Wel, mae o'n, i ryw raddau, mae o'n wrthodiad o
o honna chdi ryw radd ydri, achos bod chdi a dy waith mor agos. Achos ti di roi gymaint o egni mewn i'r gwaith, pan mae rhywun yn mynd nôl a dweud na, dwi'n licio hwnna, neu na, dwi'n hwnna ddim yn ddigon da, na'n naturiol. Ti'n gymryd o'i dy gael ond dweud. Ond dim just egni ti'n rhoi i fewn, a ti'n rhoi yr holl boen ar llawenydd hefyd. Mae'n gymaint mwy na just stori, dwi gwir. Fel ddedodd Hemingway os gael ddyfynu eto. There is nothing to writing. All you do is sit down at a typewriter and read. Gai gyfer dyfyniad wan. Stephen King eto dwi heb gyfieithu. A'r rhagair on writing ydi o. This is a short book because most books about writing are filled with bullshit. Fiction writers, present company included, don't understand very much about what they do. Not why it works when it's good, not why it doesn't when it's bad. So nhw'n i stopio, malu. So fo'n licio'r podcast yma o gwbl yma. A dyna ni, gyflwyniad I John Roberts. Wel, dyna ni. Diolch I chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso I chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni I golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio I glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso I chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoot a'r trac ydi o nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch I ypod.cymru.